Selamat siang pemirsa, kami memiliki sejumlah informasi terkini mengenai konflik yang terjadi di Israel dan Hamas. Tank-tank Israel bergerak lebih jauh ke wilayah tengah dan selatan Gaza pada mulai Sabtu kemarin di bawah serangan udara dan artileri yang hebat. Pasukan militer Israel atau IDF juga melancarkan serangan mematikan yang telah menghancurkan sebagian besar wilayah Gaza. Pertempuran terfokus di Al-Bureij, Nuseirat, Makasi, dan Khan Younis dengan didukung oleh serangan udara intensif yang memenuhi rumah sakit dengan warga Palestina yang terluka. Otoritas kesehatan setempat mengatakan pemboman tersebut telah menewaskan sebanyak 165 orang dan melukai 250 lainnya di Gaza selama 24 jam terakhir. Di Rumah Sakit Al-Nasser di Khan Younis, fasilitas medis terbesar dan terpenting di selatan wilayah kecil dan padat tersebut. Terlihat sebuah video bulan sabit merah menunjukkan para medis membawa bayi kecil yang tertutup debu ke rumah sakit yang sedang sibuk ketika salah satu dari mereka berteriak ada tanda-tanda pernapasan dalam organ vital bayi tersebut. Pengeboman juga telah menghancurkan rumah-rumah, blok apartemen, dan tempat usaha, serta membuat rumah sakit tidak bisa beroperasi. Pada hari Sabtu, Kementerian Kebudayaan Palestina mengatakan serangan Israel telah menghantam pemandian abad pertengahan, Masjid Agung yang lama dihancurkan pada awal perang. Ziad, seorang petugas medis di Makhasi di Gaza Tengah, melarikan diri bersama keluarga tiga anaknya ke Rafah di perbatasan dengan Mesir. Hampir seluruh dari 2,3 juta penduduk Gaza terpaksa meninggalkan rumah mereka akibat serangan Israel selama 12 minggu. Serangan tersebut telah menewaskan sedikitnya 21.672 warga Palestina. Menurut otoritas kesehatan Gaza, dengan lebih dari 56.000 orang terluka dan ribuan lainnya dikhawatirkan tewas di bawah reruntuhan. Israel mengatakan 170 personel militernya juga tewas dalam pertempuran di Gaza ini. يا شباب هيك هيك ولف هيك ولف هيك ولف من هاي راجع لف لف Pemirsa, Perdana Menteri Israel Benyamin Netanyahu bersikukuh agar zona perbatasan antara jalur Gaza dan Mesir harus berada di bawah kendali Israel. Pada Minggu 31 Desember 2023, dia juga memperkirakan perluasan misi Israel untuk menetralisir Hamas dalam konflik yang diperkirakan akan berlangsung selama berbulan-bulan. Ketika Israel memasuki minggu ke-13 perangnya di Gaza pada hari Sabtu, Netanyahu mengadakan konferensi pers di mana ia memperbarui janjinya untuk melenyapkan Hamas dan memulangkan semua warga Israel yang ditawan di Gaza. Mengutip Reuters, Netanyahu mengatakan zona penyangga koridor Philadelphia yang membentang di sepanjang perbatasan Gaza dengan Mesir harus berada di tangan Israel. Sebab menurut dia, pengaturan lain apapun tidak akan menjamin demilitarisasi yang Israel inginkan. Namun dia tidak menjelaskan lebih lanjut terkait pernyataannya tersebut. Langkah Israel seperti ini secara de facto merupakan kebalikan dari penarikan pasukannya dari Gaza pada 2005, di mana mereka menempatkan daerah kantong tersebut di bawah kendali eksklusif Israel setelah bertahun-tahun dipimpin oleh Hamas.
Komentar Netanyahu mengenai zona penyangga muncul ketika pasukan militer Israel terus melancarkan serangan yang ditegaskan kembali oleh Perdana Menteri akan berlangsung selama beberapa bulan lagi. Dia juga menambahkan ancaman langka untuk menyerang Iran secara langsung atas baku tembak yang terjadi hampir setiap hari di perbatasan Israel-Lebanon. Perang tersebut juga memicu kekhawatiran akan terjadinya konflik regional di tengah meningkatnya ketegangan dengan kelompok-kelompok lain yang bersekutu dengan Iran di Lebanon, Suriah, Irak, dan Yaman. המלחמה נמצאת בעיצומה. אנחנו נלחמים בכל החזיתות. יש לנו הצלחות גדולות, אבל יש לנו גם מחירים כואבים. השגת הניצחון דורשת עוד זמן. כפי שאמר השבוע הרמטכ"ל, המלחמה תימשך עוד חודשים רבים. המדיניות שלי ברורה. אנחנו ממשיכים להילחם עד השלמת כל יעדי המלחמה, ובראשם חיסול החמאס ושחרור כל חטופינו. איננו מרפים לרגע מהמאמצים להשיב את חטופינו הביתה, גם ברגעים אלה. אנחנו נבטיח שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל, שלא יהיה בה שום גורם שמממן טרור, שמחנך את ילדיו לטרור, שמשלם למשפחות הטרור. ויש לנו עוד משימות חשובות. להחזיר את הביטחון הן בדרום והן בצפון. להפריח מחדש וביתר שאת את הקיבוצים, את המושבים, את הערים שנפגעו, להשיב את התושבים הביתה. כראש ממשלה, אני עודף את הלחצים הבינלאומיים שמכוונים לעצור את המלחמה לפני שהשגנו את היעדים הללו. אני מעריך את תמיכתה של ארצות הברית בישראל, תמיכה שבאה לידי ביטוי בשבוע שעבר במועצת הביטחון של האו"ם, וכפי שהיא באה לידי ביטוי באישור שנתן אתמול הממשל האמריקני. Sebanyak 100.000 warga Gaza diperkirakan telah pindah ke Rafah, selatan Gaza dalam beberapa hari terakhir. Kantor PBB untuk Koordinasi Urusan Kemanusiaan atau OCHA pada hari Minggu mengatakan hal ini dikarenakan pertempuran yang meningkat di dan sekitar Khan Younis. Mengutip The Guardian, pengungsian ini menyusul perintah pasukan Israel yang mendesak warga sipil untuk meninggalkan wilayah Gaza. Sebab menurut Israel, tempat tersebut merupakan basis Hamas. OCHA mengatakan masuknya orang-orang telah memperburuk kepadatan penduduk dan memberikan tekanan pada sumber daya yang terbatas. Berbicara dari Rafah di selatan Gaza, Direktur UNRWA Badan Bantuan PBB yaitu Tom White mengatakan bahwa ada lebih dari 1 juta orang yang mencari perlindungan di kota tersebut. Sebagai akibat dari kepadatan yang berlebih, White mengatakan ribuan orang ini terpaksa tidur di bawah potongan plastik tipis. Sebagian besar warga Palestina juga mendirikan tenda-tenda penampungan sementara setelah mereka terpaksa mengungsi akibat serangan Israel di Rafah. Sementara itu, Program Pangan Dunia memperingatkan bahwa ada hitungan mundur yang berbeda di Gaza. Ini menunjuk pada kelaparan yang akan terjadi di seluruh jalur tersebut sebagai akibat dari serangan Israel. Mereka saat ini berpacu dengan waktu untuk mencegah kehancuran total, bahkan pada layanan paling dasar dan kelaparan bagi jutaan orang. Hingga hari Sabtu 30 Desember 2023 kemarin, ada lebih dari 21.600 warga Palestina telah terbunuh oleh serangan Israel sejak 7 Oktober. Para pengungsi yang selamat bergulat dengan kekurangan makanan, air, pasokan medis, dan bahan bakar. Informasi tadi sekaligus menutup perjumpaan kita pada siang hari ini. Saya Seradita beserta kru yang bertugas pamit undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda dan sampai jumpa. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.